Na saleleng on nga marsitandaan hita. Jala na saleleng on pe tulang do didokkon amangboru tu ahu. Jala nga tarbukti tutu. Tabereng di ruruk ni na marulaon on. Alai pada di tingki on, marganti nama, ndang sai tulang be dohonon ni amangboru tu ahu, marlae nama hita. Na saleleng on, rap marsibotoan do hita, nga leleng hita marsitandaan, baik manang na di dia, baik dohot di kode. Na humaksud lae, sai anggiat ma pengpeng sarimatua lae. Asa tamba ganjang umur ni lae. Asa anggiat nian boi mamodamodai parumaenmon boru nami on. Tarlumobi ma di ito. Mungkin ito, molo na jolo i, molo songon di huta, parumaen i do dongan marbada. Alai molo sanuari, di jaman hita na mangaranto on, parumaen i boi do lobilobi sian boru. Na humaksud disi ito, apalagi borungkon, ndang dewasa dope pamikiran ni on. Asa marpanganju ito na laho mamodamodai parumaenmon. Jadi molo songon ahu lae, ito, ndang malo ahu mangkatai di adat on. Langsung si na tohotohona i do na hudokkon. I do na hupangido tu halak lae dohot ibotongku, ditambai abang ma. Na sogot lae dohot iboto nami, nunga taudurhon ianakkonta tu bagas joro ni Tuhanta, i ma naeng manjalo pasupasu pardongansaripeon nasida sian Tuhanta marhitehite naposona i. Sisada tangiang ma hita tutu lae dohot hamu ito, asa anggiat nian rumah tangga na berbahagia, rumah tangga na denggan ianakkonta i tu joloan ni ari on. Jadi di hamu lae dohot ito, pas do songon na nidokkon ni si adik sinangkingan, nion boru nami on, boi ma dohononku, hurang diantusi on dope. Termasuk ma angka di paradaton di parrumatanggaon. Jadi na pos do roha nami ito, ingkon ajarajaranmu i. Ito, marpangidoan hami tu hamuna, anggap ma nion borum. Molo dianggap ho ito borum nion, ibotongkon, boru nami on, pos roha ni itongku, dapotan tua ma hamuna tu joloan ni ari on. Songon i dohot di keluarga Panggabean padomu ma. Jadi molo tung songon i pe ulos naeng pasahaton nami, i ma ulos pansamot. Asa anggiat ma nian mansamoti pinompar ni laengku dohot ibotongku tu joloan ni ari on. Asa songon i dokkon ni situatua ma dohonon nami. Eme sitamba tua ma inna parlinggoman dengke na mokmok. Amanta Debata do na martua, sude ma hita diparorot. Ima tutu. Ima tutu. Haliungkang patogutogu lombu, haliumpasa patogutogu horbo. Sai pengpeng sarimatua ma laengku dohot ibotongku, sai sahat ma tu na marnini, tu na marnono. Ima tutu. Sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Dung hupasahat hami ulos pansamot on tu laengku dohot tu ibotongku, sai sahat ma hita tu parhorasan, sahat tu panggabean, huhut ma didongani Tuhan. Ima tutu. Baen hamu ma. Gabe, gabe, amang, gabe, amang raja nami. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae Silasapo, pasahatonku ma tu ho ito Pinaribot. Pangidoan tu Tuhan marhitehite ulos pansamot on. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, jala penggeng saur matua hita on. Anakmi nunga gabe henaku, borumi nunga gabe parumaenku. Marsianjuan hita di angka na hurang, marture hita di angka na hurang denggan. Tapasiding ma marsalisian, taulahon ma holong na sian Tuhan, tarahut ma holong na marsihaholongan, tapaudur hita tu dolok tu toruan. Anakmi nunga gabe henaku, borumi nunga gabe parumaenku. Marsianjuan hita di angka na hurang, marture hita di angka na hurang denggan. Iya. Tu pengantin ma.